Blind og sjónveik líta at þeir hoyra og føla ta þeir ferðast í ferðsluni. Nekvi nukki bílar nær ljóðleysir. Takk þú í allir til þeir sjónveik og ta þú koyrir. Hei, lef mig hjálpa þeir. Búja, Luka. Lef mig heldur takk út í nær. Ó, já, orsaka. Hér. Það gott að þú hjálpir, men minnst að spyrja þann sjónveika fyrst. Bjóð armur fram, svo þeir sjálfur kom taka úr hjálpir.